a'i heddiw fydd y dydd pan fydd y tlws yn cael ei godi. Owen, y capten, allai safle chydig bach, ond am fas, maen nhw tu ôl yr amddiffyn! Ac am gol gan Nathan Wood. Am gol yn erbyn rhediad a chwarae, ond oedd y bas gan y capten, yr hediad gan Wood am ei 7fed gol yn yr uwch gyngrair, a dyma chi ddrama, a fydd rhaid aros am y pencampwriaeth. Am bas, am amseriad i'r hediad gan y dyn yma codi ben, gweld y gornel, dim siawns Harrison yn y gol. Amseriad perffaith efo'r bas, efo'r hediad, a wedyn oedden ni'n gwybod, di hwn yn mynd i fynd rownd y gol geidwad, un ergyd am gol. Unwaith eto, Bêl tu ôl yr amddiffyn, ys ddim cam sefyll medden nhw, ac yn y diwedd oedd Mana, a mae Snaith yn i'r hoeddi, pa mor hwyr y lle ma'n yn codi. Da ni'n gweld yma, fe dos o ddim cam sefyll yma, bendant. Clutton, Kane Owens, neb. O, dyma'r Bêl yn mynd drwodd, a da ni'n gweld Clutton ydy'r dyn efo cyffyrddiad, a Kane Owens, so mae'na cam sefyll yr ailyn. Mae hwnna'n benderfyniad craff yn ogystal bod yn gywir, yn dydi? Wood. Allan at Owen. Owen yn chwilio Snaith! A wyddwch chi be mae'n ddwy! A mae Sam Snaith di sgorio am yr 8fed tro'r tymor yma yn yr uwch gyngrair. Ac unwaith eto Kane Owen yn creu. Os ganddo ni glamp o stori yma. Os oes rhywun yn neud i gol hanner cyntaf yma, hwn di'r dyn. Mae o di curo o frwydr personol. Mae o di cystadlu am bob Bêl sy'n na. A mae o'n curo hwnna am groesiad gan Owen. Sislevich, tro cyntaf ni sôn amdano fo yn yr ail hanner yma. Nôl at Mariet, nôl at Sislevich eto. Mae'r gleision di ffurfio. Williams, MacDonald, McManus yn hydrach. MacDonald oedd yn mynd tuag ato fo. A dyna'r cyntaf da ni wedi weld gan McManus. Na, maen nhw'n pwyso. Lawr asgell gwydd tro yma. Clark. Smith. Baker. O, nôl mewn. Och, mae dan draed Clark. Mae Clark yn mynd i hyn! O, mae drwg goeser golwr! Diom o sut maen nhw'n mynd mewn. Maen nhw gyd yn cyfri. Ac ydy honna yn drobwynt. Yr eilydd wedi dod ar Seintiau nôl mewn i'r gêm. A pwys am dewis bod yn gol geidwad yn de. Hyrwyd ti'n gwybod, da ni wedi bod yn y sefyllfa, Malcolm. Da chi'n gweithio mor galad. A mae Ashley Morris di cael tymor mor dda. Ond pan mae rhywbeth fel yna'n digwydd, dwy ar y blaen, ebyn Seintiau Newydd sy'n mynd i ennill y gyngref. Da chi jyst yn sbi ar eich gilydd, fel, o na. Oedd honna mor hawdd i'w stopio. Mae drwodd at Clark, oedd hi'n bas dda. Nawr te, Smith yn ergydio. Cyfle eto i Smith! Ydy mynd dros y llinell a di mai ac mae'n gol i'w rwyd i hun gan Lewis Harling. Am drama, am gyffro, am Sean Harling, am orfoledd i'r Seintiau Newydd. Am i ddidus i am y gol gynta, mae'r un mor wir am yr ail. Diom ot sut maen nhw'n mynd mewn, maen nhw gyd yn cyfri. 10 munud sy'n weddill mewn, a hi'n chwilio am yr eilydd Baker, a dyna hi'r drydydd, ac o bosib, dyna'r gol sy'n sicrhau mai heddiw y mae'r Seintiau Newydd yn cipio'r pencampwriaeth am y pedwerydd tro ar 10. Mae ti'n yn meddwl, dyn nhw'n hyn ar bwrpas i ni jyst cael mwy o gyffro ta be, ond a be oedd yna Sislevich. Edrych am y tacos di'r gol. 4 llath, Baker yn dod i fewn, a peniadrydd edrych ar dyn yma'n dathlu'n barod. Chydig bach o oedi, Snaith am gymryd Mantes! A'r dyn sy'n ar fin ennill i 10fed pencampwriaeth yn dangos pam i fod o'n dal yno. Ie, 37 oed, dal i fynd, dal mor benderfynol ag oedd o fai ymddangosiad cyntaf i'r tîm yma. Wel, mae'n ymladd tair fan hyn. Och, mae'r Bêl wedi cael ei bachu mewn i gornel yr hoed. A mae Liam Walsh wedi rhoi llygedyn bach mwy o ddrama i'r gystadleuaeth yma.
Os na ddigon o amser, os na ddigon o amser i wadu y pencampwriaeth am chydig bach mwy o ddyddiau. A mae'r dyfarnwr yn chwythu'r chwiban ac am y pedwerydd tro ar ddeg. Y Seintiau Newydd, tîm Mike Harris ydy pencampwyr uwch gyngrau'r Cymru. Pencampwyr tymor 2021-2022, y Seintiau Newydd. We come second last season and the pressure on is here to win the league every single season, and I'm sure it was probably an entertaining game, a game where we were far from our best, by the way, but look, I just think 2-0 down half-time, great character to come back into it. We're disappointed to concede the goal at the end, but look, we deserve to be in the position we're in because the table doesn't lie. I said last season when we came second that whoever finishes top deserves it, and we deserve it this year. So very proud of the players, the staff and everyone involved. Oedden ni gyd yn siomedig bod ni wedi mynd 2-2 lawr hanner gyntaf na, ond oedden ni gyd yn gwybod hanner amser bod da ni digon da i ddod yn ôl yn y gêm hefyd. Na, da ni gyd yn hapus bod da ni wedi cyrra gobeithio wneud yr un peth blwyddyn nesaf. Yeah, it's absolutely amazing to get it over the line today. It was a bit of a nervy finish. We couldn't wait to get the game over, so absolutely delighted to get it back after 2 years not having it. Chris, like Paul just said, 2 years, does that make it even sweeter this time round? Definitely does. I think it teaches a bit of a lesson as well, not to take it for granted in the future, enjoy these moments. Yeah, when you win so many in a row, you take it for granted, and then fair play to Connor Skiddy, stepped up the last 2 years, but I'm absolutely made up to get it back, and I think thoroughly deserved. When you're 2-0 up against TNS and they've got nothing to lose, they're throwing bodies forward. It's very difficult that they start putting a lot of pressure on you, and you're making changes and trying to affect the game, and it's very difficult. 0-0, they have to hold to that 0-0, and they need to keep that clean sheet. So it's a bit easier really at 0-0. So not too disappointed we lost the lead. Thrilled that we came back when we were 3-2 down. I thought the players kept going, and we can take confidence from that going forward. And I guess the attention now turns to the cup. Can you do the double? Yeah, I've got to, that's our expectation. Definitely not being. That's what it is. A TNS go win every cup you go into domestically. So yeah, definitely we're in the final now and a semi-final. So against Colin Bay, they give us a tough test. But yeah, it's something we expect to go on and win.